Ma bixêr diqome me. Na mesela wek nika sero qeseyke me, ma çim de gerek ebe zazakî vatenê xwe vejime, ebe zazakî nuştanê xwe binuşîme. Nika simarê vatena komela ma, komela zon û kulturî diyesî min wano. Ma lê gruba zaza Women Music Project derime. Zonê xorê, müzikê xorê, vengê cenîkurê wayîr vejime. Servake namena ji grubê de çêkuya zazayê vêrena re, Festivalê Munzurê Tebiyat û Kulturê Wiştê gireyîne de na grubê re zaniya me dane. Mana dûrîfişten û sansûr qebûl nekenime. No qerar, verva zon û kulturê qomî û senata cenîkan û heqa xwe îfade kerdenê de vindeno. Zazakî, zonê di namintixa û kan û qîmetin û bingehîn û no zoneke serra nat yên û vîndikerdene, nêno naskerdene, cenîke senetkarekî keneke ebe gruba zaza Women Music Project nîzonê payre bivindarne, neqeyakî wî nû amê kerdene, hetimara nêne qebûl kerdene. İyekî xwe de heqe vînenekî destber ji namena grubê festîval re dûrîfî, ca mederîzî, ma wî nû re serevde keme û nayê qebûl nekeme. Cayekî bî azad, senatê êzewî de helmicena, bena qûwetîne. Festîval kî gerek eber pîr û renganê xwe yê qomê xwe bibo. Zazakî kî rengê de namintixa û bingehîn û gerek herkes nayê rind bizan. Komela ma lê gruba zaza Women Music Project dere. Kes neşkino namanê zaza û zazakî namintixa de meng kero. Vengê cenîkanê senetkar û nîno birnane. Ebe poşt dayîs. Komela zon û kulturê diyesîne.